Mazurek Dąbrowskiego to polski hymn narodowy napisany przez Józefa Wybickiego w 1797 roku. Była to pieśń stworzona dla polskich legionistów, którzy u boku armii francuskiej dowodzonej przez Napoleona Bonaparte walczyli o niepodległą ojczyznę. W XIX wieku utwór ten zyskał dużą popularność na obszarze wszystkich trzech zaborów. Jego słowa dodawały Polakom otuchy, ale również zagrzewały do walki. 26 lutego 1927 roku już w wolnej Polsce Mazurek Dąbrowskiego został ustanowiony hymnem państwowym. Śpiewając tę pieśń dzisiaj, pamiętamy o naszych bohaterskich przodkach oraz wyrażamy swoje przywiązanie do ojczyzny.